Hello, ki news? Lafwa davan, nou ti koz lor bann linsandi. Apar bann linsandi, ena osi lasesres ki enn menas pou lemond antie. A tel pwin ki dimoun asterla, kan zot koz dilo, zot apel li lor ble, telman dilo finn pran valer. Ena kelke tan de sela, bann zabitan ris an do ti finn desann dan lari pou proteste kont mank dilo dan zot vilaz, ki pourtan port nom ris an do. Kel ironi! Toulezan nou tann problem ki nou bann frer ek ser dan Rodrig gagne konsernan dilo. Lane vini, lane ale, problem la res antie. Proze desalman dilo lamer ti enn mezir far dan program elektoral bann ki ti finn gagn eleksion rezional an fevriye dernie. Laba, a Rodrig, rekiperasion par sak fami dilo lapli enn nesesite e boukou lakaz servi sa sistem la. Anou ekout enn reportaz ki ti dan enn radio prive le 5 out dernie. Le ministère des Utilités publiques étudie la possibilité d'envoyer un filtre à pression à Rodrigues. Objectif, remédier à la situation de l'eau dans l'île. Les différentes unités de dessalement seront aussi revues pour augmenter la capacité de distribution. Ces mesures interviennent dans le cadre de la stratégie adoptée par les autorités mauriciennes et rodriguaises en vue de la période sèche. Me problem dilo ki nou kone dan nou larepiblik bien feb konpare avek seki pe pase dan Lafrik. Anou get enn ti reportaz par Lavwa de Lafrik. Les autorités et les groupes d'aide ne peuvent fournir des camions-citernes que lorsque c'est possible, laissant les habitants avec peu d'options. Le reportage de Halima Atoumani depuis la région d'Afar en Éthiopie. Le récit avec Eric Manirakiza. Ce ruisseau sale provient de la rivière Awash, une source d'eau vitale pour les habitants et leur principale source d'eau pour se baigner, se laver, cuisiner et boire. L'Éthiopie souffre de la pire sécheresse qui ait frappé la Corne de l'Afrique depuis 40 ans et la région d'Afar, dans le nord du pays, ne fait pas exception. L'eau potable est un luxe qu'ils ne peuvent se permettre, explique Aïcha Ali, habitante de Semera. Mes enfants souffrent de maladies de la peau, ils sont toujours malades parce que l'eau que nous utilisons n'est pas propre. Certains enfants meurent même à cause de cette eau insalubre. Khadija Hamida vit à côté de la rivière et dit que ses enfants souffrent également de maladies à cause de l'eau sale. C'est le seul choix que nous ayons. Tous nos enfants et toutes nos familles utilisent cette eau. Mais il n'y a pas que les villageois qui luttent contre le manque d'eau potable. L'hôpital Dubti, le seul hôpital fonctionnel d'Afar, est submergé de patients. Le docteur Youssouf Mohamed, directeur par intérim, affirme qu'il souffre également de la pénurie d'eau. Kan nou get sa bann lamizer la, nou konpran kifer bann popilasion konsider dilo koumadir lor. Se kan dilo manke ki nou konn so valer. Anou konsider enn zistwar dan Labib konsernan mank dilo. Apre tou bann mirak ki Bondie finn akonplir dan Lezip pou delivre zot, apre ki zot finn travers Lamer Rouz a sek, avek koumadir de miray dilo sak kote, alor ki larme Ezipsien finn rekouver par sa mem lamer la, trwa zour apre, dilo manke. Bann zanfan Izrael pe al ver Later Promiz. Zot ti ape travers dezer e ti finn ariv akot enn landrwa kot ti ena dilo, me dilo la ti amer. Olie zot fer konfians Bondie ki finn delivre zot, ki finn amenn zot sa landrwa la, zot rouspete. Lerla Moiz kriye ver Bondie, e Bondie montre li enn dibwa e dir li, "Zet sa dibwa la dan sa dilo amer la." E kan Moiz finn zet sa dibwa la, dilo la ti nepli amer. Nou pa kone ki kalite dibwa sa ti ete. Labib pa donn detay. Me seki nou kone, se ki Bondie ti finn gid Moiz pou pran sa dibwa la e pou zet li dan sa dilo amer. Ek dilo la ti nepli amer. Kapav ti ena plizier dibwa dan sa landrwa la. Si Moiz ti pran enn lot dibwa, eski dilo la ti pou sanze? Mo pa krwar. Oubien si Moiz ti pran dibwa ki Bondie finn montre li, me olie li zet li dan dilo la, Apre tou, dibwa la ti kapav rekouver avek disab dezer, li ti kapav enn dibwa sek, etsetera. Ek olie Moiz zet li dan dilo, Moiz rezone ar limem ek li dir, "Dibwa la pou al gat sa dilo la, anou poz li akote dilo la plito." Eski dilo la ti pou sanze? Biensir ki non. Moiz ti bizin tou sinpleman fer seki Bondie finn demann li fer. Parfwa nou osi, kan nou tann lavwa Bondie dan Labib donn nou enn konsey, nou rezone ek sey fer dapre nou lopinion. Koumadir nou plis kone ki Bondie. Parfwa nou pran enn parti selman parol Bondie ek nou rezet leres, oubien nou deform parol Bondie. Par exanp, ena kretien ki dir ou, Labib parol Bondie, me zot refiz seki Moiz finn ekrir dan liv Lazenez, spesialman bann 11 premie sapit. Zot dir ou, sa pa finn arive koumsa. Bondie pa finn kree later ek tou lanatir dan sis zour. Ena lot dimoun ki dir ou, mirak latraverse de Lamer Rouz a sek par bann zanfan Izrael pa ti enn mirak sa. Zot sey explik sa par bann fenomenn natirel, kouma enn koudvan ki ti finn ouver lamer. Zot dir osi, mirak bann 10 kalamite dan Lezip pa ti bann mirak. Si ti ena lobskirite partou, se, swadizan, ti ena enn volkan ki ti ape prozet lapousier dan latmosfer, e se sa lapousier la ki finn amenn lobskirite. Me Labib dir ki alor ki ti ena lobskirite dan Lezip, pa ti ena lobskirite dan landrwa zis akote kot bann zanfan Izrael ti ape abite. Pou sa, zot pena okenn lexplikasion. Sa demars pou diminie parol Bondie ek met li koumadir anba enn mikroskop, se enn demars lorgey bann imin ki an realite pouse par deryer par lediab ki finn vinn enn spesialis pou deform laverite. Kan nou lir Labib, si nou anvi konn parol Bondie, nou bizin met nou dan enn leta despri ranpli avek limilite ek dispoze pou antann parfwa enn parol ki kapav deranz nou, deranz nou bann labitid. Si nou dispoze konpran parol Bondie ek met li an pratik, koriz dan nou lavi seki parol la pe dir nou bizin korize, alor Lesintespri pou kontigne ekler nou, revel davantaz lor karakter Bondie e amenn nou resanble li. Li pou koumadir enn loazis dan dezer, enn dilo ki dezaltere e ki rann nou lam ere. Se la leswe ki nou fer pou tou nou bann oditer.